Ih hnoi naaiv 8 hlaax saeng 8, 2026, mbuo mienh muoz zipv jienv muangx mv deix biei diuh loz-hnoi gouv oc. Mv diuh naaiv buov douz houc nqox mingh mborqv zaamc nyei gouv. Loz-hnoi naaic maaih norm deic-bung, hungh diex gunv njiec. O, jienh kangv oix nyieqc guoqv nyei hungh baeng daaih kangv naaic, daaih mborqv la'mbuo, daaih nzaeng nziemx la'mbuo nyei deic-bung haic nyei. Lauh mv lauh, duqv hnyangx baav i ziex hnyangx hnangv, nyieqc guoqv yaac aengx daaih mborqv aqv. Daaih naaic nzaeng nziemx deic-bung aqv. Norm deic-bung naaic maaih dauh baeng-ziouv dorh baeng mingh mborqv zaamc henv haic nyei. Naaic se ninh mv kangv zoux jien yiem nitv hungh diex. Haaix zanc mv baac deic-bung maaih zungh douz, maaih mborqv zaamc nor, ninh njiec daaih tengx hungh diex dorh baeng-maaz mingh mborqv baac zaamc, zuqc duqv nyieqc guoqv nyei hungh baeng biaux nzuonx mingh wuov nzunc siangx aeqv, ninh yaac m'daaih faaux wuov jiex gu'nguaaic mbaengx-daauh mingh jauv ninh nyei auv zoux biauv yiem naaic jiex gu'nguaaic mbaengx-daauh, yiem naaic zuangx mbiauh zuangx lai nyanc hnangv. Uix da'baav jai dungz daaih yiem naaic nyanc hnangv. O, ninh daaih mv guen mv goux nyei, mv gunv sic wuov ndau mienh gorngv se zoux jien zoux fouv naaic ninh zuqc yaac mv oix aqv. Zoux gau naaic ninh norm deic-bung naaic se haaix zanc mv baac maaih mborqv zaamc nyei, mborqv mborqv baac zaamc ninh yaac m'daaih nzuonx jiex mingh yiem. Ninh nzuonx mingh yiem duqv camv hnyangx deix aqv. Deic-bung zaangc yaac zuqc se maaih baengh dingc, maaih njien-youh baengh orn nyei. Zoux gau la'mbuo i hmuangv yiem jienv m'jiex, yungz duqv dauh gu'nguaaz dorn hlo deix aqv. Dauh gu'nguaaz dorn duqv 10 lengh hnyangx aqv lorqc. Mv baac mv dauh gu'nguaaz dorn naaiv se ga'qiex beqv haic, pa'mauh haic nyei, mv muangx gorngv. O, ninh se hiuv mv daaih, haaix zanc zuqc nqemh ninh diex zoux jienv naaic baeng-ziouv mv baac aeqv, zinh nyaanh zoqc haic, mv gaux la'mbuo longc nor, haaix zanc zuqc hiuv mv daaih hiuv mv nqaai, yietc norm lueic yaac mv kangv mingh zoux gong, ziangh hnoi nor deix hnamv yiem nziaauc hnangv, da'hnamv yiem henh nziaauc nyei wuov ndau cingx daaih longx hnangv, daaih mv oix mingh zoux gong nyei, yietc lueic mv mingh tengx jiex ninh nyei diex maac. Zoux gau maaih hnyangx naaic, nyieqc guoqv nyei baeng-maaz yaac se njunv njunh nyei, daaih nzaeng nziemx la'mbuo nyei deic-bung loh, mborqv jienv zaamc daaih aqv loh. Mv duqv aeqv, hungh diex cingx daaih bun hungh baeng mingh heuc mv dauh baeng-ziouv naaiv ganh njiec daaih dorh baeng-maaz mingh mborqv zaamc, mingh mborqv nyieqc guoqv nyei baeng-maaz, zunc nyieqc guoqv nyei baeng-maaz biaux nzuonx nor mbuo nyei deic-bung mingh nor. M'dauh baeng-ziouv naaic se ninh zuqc gorngv mbuox ninh nyei auv, heuc ninh nyei auv yiem biauv se dorh longx gu'nguaaz, goux longx gu'nguaaz dorn nor, goux longx biauv nyei, mv dungx nzauh heix. Ninh mingh mborqv baac zaamc, zuqc duqv naaic nyieqc guoqv nyei hungh baeng suei biaux nzuonx mingh. Norm ziangh hoc se ninh aengx nzuonx biauv aqv nor. Ninh auv haiz ninh nqox gorngv se aengx mingh mborqv zaamc nor, ninh se haiz nzauh haic. O, gamh nziex ninh nqox maaih nzutc baav naaiv mbuo mingh mborqv zaamc nor se yaac gamh nziex nyei. Mborqv duqv hingh nor se longx hnangv, mborqv mv hingh, mborqv zuqc suei nor siangx baav naaic daaih zuqc mienh zorqv mingh wuonx fai se zuqc mienh zorqv mingh daix, fai se suei naaic yaac m'daaih ziangh zuov zuqc daic mv maaih maengc ziangh. Ninh hnamv hnamv ninh haiz nzauh haic nyei hnyouv mun, buang jienv hmien yiem naaic nyiemv. Ninh nqox gorngv wuov mv dungx nzauh lorqc. Ninh mingh se ninh mborqv duqv hingh nor ninh daaih nzuonx nziouv nyei nor. Ninh auv daaih faenx faenx nyei nyiemv. Ninh gorngv, Aav, ninh nqox se cuotv naaiv nyieqc mingh mborqv zaamc. Maaih ninh nor se yiem biauv hnangv, hiuv duqv yiem wuov ndau henh haaix lorqc ninh daaih mv haih tengx duqv haaix naaiv ninh nyei nqox nyei nor. Ninh nqox gorngv, Ov, meih oix tengx yie nor se yaac m'daaih duqv nyei hnangv, mv nzauh heix. Meih oix yie mborqv duqv zaamc hingh nor, nyungc meih daaih hnangv jienv yietc gau hienx sic wuov. Haaix zanc meih buatc yie mingh mborqv zaamc naaic, meih yiem biauv meih gunv buov guaax douz mv ndau mbaengx-daauh naaiv. Haaix zanc mv baac aeqv, oix zuqc zorc jienv douz, mv dungx bun nzengc zaangh oc. Hnangv naaic yie hiuv duqv douz zieqc jienv. Yie hiuv duqv meih mbuo i dorn-maac yiem biauv yaac m'daaih maaih baengh orn nyei, maaih orn-lorqc nyei. Hnangv naaic yie se mv nzauh heix. Yie cingx daaih maaih henh hnyouv cingx daaih mborqv duqv zaamc hingh hnangv nor. Ninh auv gorngv, Ov, heuc ninh nqox mv dungx nzauh heix, gunv mbenc ziangx hnyouv mingh mborqv zaamc hnangv. Douz naaic nor ninh m'daaih laengz jienv. Yiem biauv naaic m'daaih ziangh hnoi ziangh muonz ninh buov jienv douz, ninh mv bun douz daic nor. Gorngv hnangv naaic se ninh nqox yaac cuotv naaiv nyiec mingh dorh jienv baengh maaz, douh douh nyei mingh mborqv zaamc maiv luv. Maaih ninh auv nor se daaih yiem biauv gaeqv zaangh camv nyei daaih buov jienv douz. Ov, buov gau douz naaic se ninh yaac mv buov nor domh sic hiaangx mv baac zuqc yaac mv bun douz daic. Haaix zanc zungv buatc jienv douz zieqc jienv, maaih jienv douz mbiaapc nziaamv nyei wuov hoc wuov. Buov gau la'buo nyei zaangh yaac nzengc aqv. Mv duqv la'buo nyei biauv zong naaic maaih ba'ziex zong zinh nyaanh. Ninh zungv zorqv mingh gan mienh maaiz zaangh daaih gapv jienv buov jienv mv bun douz dingh, mv bun douz maengh. Weic hnangv naaic se ninh nyei nqox cuotv naaiv nyiec mingh mborqv naaic zaamc se mborqv ba'ziex zaamc yaac hingh ba'ziex zaamc. Naaic deic-bung jangh haic nyei, hungh nyieqc guoqv nyei hungh baeng yaac yiem duqv nzaanx haic. Yiem ziex norm dorngx, yiem ziex baang, yiem ziex biomv wuov. Ninh mborqv duqv yietc biomv suei mingh, ninh yaac m'daaih aengx mingh mborqv da'nyeic biomv aqv. M'daaih nor deix linh jienv mingh mborqv hnangv ziangh nor deic-bung naaic. Zoux gau nyieqc guoqv nyei hungh baeng cingx daaih hiuv duqv. La'buo gorngv se, Uv, naaiv haiz mienh gorngv wuov jiex gu'nguaaic mbaengx-daauh naaic maaih guaax douz nor. M'guaax douz naaic se houc zuqc ndau wuov nyei la'buo naaic norm deic-bung nyei baengh maaz. Weic hnangv naaic se nyieqc guoqv nyei deic-bung naaic la'buo ndongc haaix mborqv mv bieqc, ndongc haaix mborqv haaix zanc zungv suei jienv yiem hnangv. Mv duqv nyieqc guoqv nyei hungh baeng naaic, ninh mbuo cingx daaih daav faanx faatv daaih gorngv nyei se oix zuqc mingh zorqv m'jiex m'zung m'guaax douz naaic zoux maengh mingh, zoux m'guaax douz daic mingh nor, la'buo cingx daaih mborqv duqv hingh norm deic-bung nyei hungh baeng hnangv nor. Nyieqc guoqv nyei hungh baeng naaic ninh mbuo hnamv nzengc mv maaih haaix nyungc faanx faatv. Ov, la'buo cingx daaih bun dauh mienh nor, dorh deix nyaanh nor naaic mingh nduov dauh baengh ziouv nyei dorn, buangh dauh dorn naaic gorngv waac. Dauh dorn naaic ninh nyei maa se gorngv ninh heuc ninh mingh gaeqv zaangh buov douz mv baac ninh yaac mv muangx. Ninh maa gorngv, Ov, dorn aac, meih njongc mingh gaeqv zaangh camv nyei daaih an jienv naaiv buov douz aqv. Lungh aav lamh deix duih mbiungc aqv, a'hitv deix lungh duih mbiungc. Mbuo yaac gaeqv mv duqv zaangh daaih buov douz aqv, mv maaih zaangh buov douz nor. Ninh dorn gorngv, Aav, gengh se maa naaic nyuoqc borqv haic, hnoi-hnoi nor deix mingh gaeqv zaangh buov douz hnangv. Lungh duih mbiungc aeqv, meih yaac mv nzauh heix a'hitv dangh yie mingh nor, buangh zuqc mbiungc liemh yie, gauh zuqc yie ndorn, yie haaix butv baengc meih horpc mv nzauh. Meih horpc se nzauh mv maaih zaangh buov hnangv. Hnangv naaic meih se hnamv douz gauh hnamv, yie meih horpc gauh mv hnamv nor, gorngv ninh nyei maa. Ninh maa gorngv, Ov, dorn aac, naaiv se mbuo oix zuqc buov longx douz nyei, mv dungx bun douz maengh. Meih nyei aa gorx naaiv ninh mingh mborqv zaamc cingx daaih mborqv duqv hingh aqv. Meih nyei aa gorx gorngv mbuox maa nyei aqv. Ninh heuc aa maa buov longx douz nyei, gapv longx douz nyei. Haaix norm ziangh hoc naaic ninh mborqv duqv zaamc hingh nor, ninh cingx daaih duqv nzuonx nziouv, daaih jauv mbuo yiem biauv nor. Ninh dorn gorngv se, Ov, naaic gengh buangh guaax douz naaic se henh haic lorqc, mv muangx lorqc. Naaic se pongx maux hnangv. Mv zeiz gorngv se buov jienv guaax douz gengh houc duqv ninh nyei gorx mborqv duqv zaamc naaic mv maaih. La'buo nyei zaangh yaac buov gau nzengc aqv. Biauv-zong zinh nyaanh buoz-ziex zong yaac zorqv mingh maaiz zaangh buov douz nzengc aqv. Zoux gau hueiv zauv aav lamh deix mv maaih zouv aqv. Nqemh ninh nyei maa borqv haic nyei, ninh gengh mv muangx nor. Ov, ninh maa gorngv se nqemh ninh dorn mv muangx gorngv, heuc ninh dorn se mv dungx zoux nza'baengx camv, oix zuqc domh mienh gorngv haaix nyungc oix zuqc muangx jienv nyei, mv muangx nor oix deix haih maaih dorngc sic nor. Gorngv ninh dorn, ninh dorn daaih mbuoqc mv duqv, zorqv diuh baengc daaih boh jienv cuotv wuov ndiev zorng naaic mingh hopv diuh. Norm ziangh hoc naaic se buangh jienv nyiec guoqv nyei hungh baeng bun mienh dorh nyaanh daaih naaic nduov m'dauh dorn. Taux naaic se buatc m'dauh dorn zueiz jienv naaic hopv diuh, la'buo cingx daaih gorngv, Ov, dorn aac, meih zoux haaix nyungc? Lungh duih jienv mbiungc meih zungv mv nzuonx biauv, meih yaac daaih naaiv yiem naaiv hopv diuh hnangv nor. Dauh dorn naaic gorngv, Aav, yie se mv maaih haaix nyungc lorqc. Ziangh daaih yietc norm deix jomc, maaih deix sin zaangc ziangh jienv naaiv hnangv, lui-houx zungv mv maaih zuqv benx. Maaih diuh maengc hnangv yie fungc korv-fiqv laeh nor. Ninh mbuo gorngv, Wuov meih haaix dauh nyei dorn nor? Ninh gorngv, Yie se haaix dauh nyei dorn laeh. Nyei gorx se mingh mborqv zaamc, buoz-ziex zong zinh nyaanh yaac zuqc nyei maa dorh mingh maaiz zaangh buov nzengc aqv. Biauv-zong gengh se jomc gau, kouv gau aqv, haiz gengh se haiz nzauh haic nyei nor. Ndau nyiec guoqv nyei hungh baeng nyei mienh la'buo ziouc gorngv, Uv, hnangv naaiv nyungc se meih mv dungx nzauh heix maah. Meih oix longc zinh nyaanh camv nor, yie tengx meih duqv nyei. Yie mv baac yie guenx zuqc naaiv mienh longx mienh, ninh mbuo butv-zoih mienh, ninh mbuo maaih zinh nyaanh camv haic nyei. Da'faanh meih tengx ninh mbuo zoux nyungc gong hnangv naaic, oix longc buoz-ziex nyaanh ninh mbuo m'daaih bun aqv nor. Gorngv baac ninh daaih zorqv ninh nyei mbuoqc daaih zaangh jienv naaic yietc zormx nyaanh yietc mbuoqc nyaanh, koi bun m'dauh dorn mangc. Dauh dorn naaic ninh buatc ninh gengh oix haic oc. Ninh naaic gaax wuov se wuov deix oix ninh tengx zoux haaix nyungc deix gong nor. Deix mienh gorngv, Meih mv zuqc zoux haaix nyungc gong lorqc. Meih hiuv duqv tengx mingh zoux wuov jiex guaix mbaengx-daauh guaax douz naaic maengh ninh daaih duqv nyei aqv nor. Dauh dorn gorngv, Uv, hnangv naaic mv duqv. Guaax douz naaic nyei maa se ndorm-ndorm muonz-muonz m'daaih yiem naaic zuov jienv zorc jienv zaangh nyei, mv bun douz maengh, yie mv haih noic duqv douz maengh ov nor. Deix mienh ziouc gorngv, Nyungc se mv benx haaix nyungc lorqc. Meih gunv gorngv nduov meih nyei maa, meih nyei gorx naaic mingh mborqv gau zaamc aqv, yaac se ziangh zuqc wuov daic nyei aqv, mv maaih maengc ziangh nyei lov nor. Nduov meih nyei maa sienx nyei, meih nyei maa cingx daaih mv buov douz m'daaih duqv nyei aqv. Naaic se gorngv nduov hnangv lorqc, mv zeiz gorngv zien meih nyei gorx daic lorqc, mv nzauh heix nor. Nduov m'dauh dorn se yaac zipv jienv deix nyaanh dorh jienv nzuonx aqv. Nzuonx taux biauv mingh, ninh nyei aa maa buatc m'dauh dorn taux biauv, ninh nyei maa ziouc daaih gorngv, Dorn aac, meih ganh daaih tengx deix aa maa zorqv zaangh buov longx douz, zorc longx douz. Ov, daaih mv dungx bun douz maengh oc, oix zuqc zuov longx nyei nor. Dauh dorn ninh cingx daaih gorngv mbuox ninh nyei aa maa, Aav, aa maa, mv zuqc buov douz aqv. Aa gorx mingh mborqv gau zaamc se daic nyei loh, mv maaih maengc ziangh nyei loh nor. Hnangv naaic deix gorngv nduov ninh nyei maa. Ov, ninh maa se haiz ninh dorn gorngv hnangv naaic, ninh maa se liemh zeih hnyouv mun daaih, nyiemv mueic-mueic mv cuotv aqv. Nzauh haic nyei, ninh se daaih gorngv nyungc, heuc ninh nyei dorn se maanc ziangh yiem seix zaangc ov, ganh oix zuqc hiuv duqv goux ganh nyei buonv-sin, ganh haih hiuv duqv zoux nyanc zoux hopv nor. Ninh norm nyungc ninh se oix zuqc daaih gan jienv dauh dorn nyei maa nyei gorx naaic mingh aqv nor. Gorngv baac hnangv, ninh daaih ziangh zuqc wuov mv muangx dauh dorn gorngv haaix nyungc lorqc. Ninh daaih guinh sin yietc siangx hungx jienv wuov ndiev mbaengx-daauh wuov, tiux jienv mingh. Dauh dorn naaic daaih yiem nqa'haav tiux zutc jienv mingh, yietc bitc zunc yietc bitc heuc jienv mingh. Maa aac, maa aac. Heuc ninh maa, ninh maa yaac mv dau. Ninh maa daaih hungx jienv ndiev mbaengx dau mingh oc. Longc nzengc qaqv tiux jienv mingh ndongc haaix nyei siepv. Tiux taux naaic mbaengx dau ninh yietc siangx biu ndortv wuov ndiev ndaamv-mbaengx mi'aqv. O, ndortv ndiev mbaengx-gorn ziangh zuov daic nyei, mv maaih maengc ziangh nyei maah. Norm ziangh hoc se m'dauh dorn gueic jienv naaic mbaengx dau nyiemv, douz daaih gunv daic gunv maengh gunv maengh jienv mingh. Aav lamh deix mangc mv hiuv loh, daic gau aqv. Norm ziangh hoc se ndiev naaiv, ninh nyei gorx mborqv zaamc naaiv se baengh maaz yaac m'daaih aav lamh deix suei aqv. Zuqc wuov nyieqc guoqv nyei baengh maaz daaih dangh jienv guinh gormx weih gormx nzengc aqv. Nyieqc guoqv nyei baeng naaic la'buo cingx daaih gorngv wuov, la'buo m'daaih ndongc haaix zouv hingh hnangv mv siangx aqv. La'buo cingx daaih bun wuov dauh mienh wuov daaih buangh wuov dauh dorn gorngv waac, gorngv mbuox wuov dauh dorn, heuc wuov dauh dorn se zuonx bix njiec daaih siou ninh diex nyei sei aqv nor. Dauh dorn gorngv wuov mbuo laengz jienv mv mborqv nyei gorx daic ni, hiuv duqv yie zoux naaiv douz maengh hnangv ni nor. Deix mienh gorngv wuov naaic la'buo nduov hnangv. Da'faanh noic duqv douz maengh aqv daaih, ninh mbuo mv liouh mv dauh dorn nyei gorx aqv nor. Dauh dorn haiz gorngv hnangv naaic, o, ninh hiuv duqv ninh zuqc wuov deix mienh nduov ninh aqv loh. Ninh ziouc daaih gorngv nyungc aeqv, zuqc deix mienh nduov aqv, ga'zien haiz hnamv nzuonx aqv nor. Deix mienh gorngv, Aav, naaic meih nyei maa, meih nyei gorx, meih nyei maa nor se daic aqv, meih nyei gorx nor se zunv daaih aav lamh daic aqv lorqc. Mv maaih lauh camv nyei mbuo daaih zorqv mingh gatv jaang aqv nor. Mv baac nor ziangh hoc naaiv meih hiuv yie mbuo mbuox meih nyei, meih zuqc yaac m'daaih mv haih njoux duqv hingh la'buo loh, zaih aqv loh nor. O, dauh dorn ninh haiz gorngv hnangv naaic se mv haih fungc zoux aqv. Douz se yaac m'daaih mv gaengh daic duqv nzengc ziangh, mv gaengh daic duqv mietc lorqc, aengx buov duqv hingh nyei. Ninh cingx daaih gorngv mbuox ninh nyei maa nyei se ninh hoic zuqc ninh nyei maa daic aqv. Ninh oix zuqc longc qaqv njoux taux duqv ninh nyei gorx nyei maengc cuotv daaih nor. Ninh cingx daaih tiux mingh zorqv zaangh gapv jienv ndongc haaix nyei hiaangx. O, douz se gunv zieqc gunv hiaangx, gunv zieqc gunv hiaangx oc. Mv baac nor ziangh hoc naaic lungh duih mbiungc hlo haic nyei. Lungh duih mbiungc gengh se nzoh nzoh wuov daaih. Dauh dorn naaic ninh yaac m'daaih oix njoux ninh nyei gorx daaih se ninh mingh taux mingh zorqv ninh nyei sin daaih naaic, yiem naaic torngv jienv mbiungc bun douz zieqc, bun mbiungc liemh mv zuqc douz hoc wuov. Ninh nyei gorx yiem mv ndiev naaiv mborqv zaamc, zuqc nyieqc guoqv nyei hungh baeng, cin baeng maanc maaz weih gormx ninh mbuo nyei baeng nzengc nyei loh. Liemh ninh nyei gorx naaic daaih weih baeng gormx nzengc aqv. Baengc ziouv jauv jienv naaic m'buoqv baeng naaic m'daaih kaaix weih nzengc aqv. Wuov deix zuov aav lamh deix zorqv duqv la'buo aqv. Mv baac nor ziangh hoc naaic se dauh dorn nyei gorx naaic zoux baengc ziouv naaic. Ninh mangc faaux wuov jiex gu'nguaaic mbaengx-daauh wuov, buatc douz aengx zieqc hiaangx jiez sin daaih. Ninh cingx daaih gorngv mbuox ninh nyei m'buoqv baengc maaz naaic, Uv, mbuo oix zuqc longc qaqv oc. Douz aengx zieqc hiaangx daaih loh, mbuo maaih ziangh hoc mborqv duqv hingh nyei mv nzauh heix. Longc qaqv oc, longc nzengc qaqv mborqv mv siangx nor mbuo hingh aqv. Mbuo mborqv duqv hingh mbuo zutc duqv naaiv nyieqc guoqv nyei baengc maaz suei mborqv duqv la'buo, suei zutc duqv la'buo nzuonx ninh mbuo nyei deic-bung nor, mbuo nyei deic-bung daaih maaih baengc dingc aqv. Mbuo nyei mienh maanh baeqc fingx cingx daaih duqv maaih njien-youh baengh orn nor. Gorngv baac hnangv naaic hnangv, ninh baeng nzuqc sung faaux gu'nguaaic lungh, ngauv ngauv nyei heuc. Ninh nyei baengc maaz cingx daaih dauh dauh hnangv dauh dauh nor, jauv jienv baeng nzuqc sung jienv faaux gu'nguaaic lungh mingh. Dauh dauh hnangv dauh dauh dongh hnyouv mbaaih mbaaih zoqv zoux nyei mingh uv. Gengh se hnangv domh mbuo domh nziaaux buatc jienv mingh nor. daaih zoux zoux nyei mborqv naaic, nyieqc guoqv nyei baengh maaz se m'daaih div mv hingh div mv zoux aqv. Mborqv gau mv lauh camv se naaic nyieqc guoqv nyei baengh maaz yaac m'daaih sueiv nzengc aqv. Maaih deix mun nyei mun, maaih deix daic nyei daic. Nziaamv se gengh hnangv wuov wuom njiec wuov ndau suang, wuom njiec wuov ndau ndoqv nor. Nziaamv daaih siqv nzengc zoux zoux nyei mingh hnangv. Wuov mienh daic gengh se camv haic nyei. Cin-nzangc maanc yiemc nyei gengh ndui ndui deix nyei naaic aqv. Nyieqc guoqv nyei baengh maaz naaic maaih deix daic maaih deix mun. Maaih deix nor se youc gamh nziex gengh biaux aqv. M'daaih hungx jienv huaav la'buo nyei deic-bung wuov biaux nzuonx hnangv. Maaih deix se dongh dauh fai dauh la'fatv lunc nyei biaux bieqc ndau gemh haaix ndau zuqc huon biaux mingh bingx. Yiem naaic daaih se nyieqc guoqv nyei baengh maaz, ninh mbuo suei, ninh mbuo ba'laqc suei duqv taux ndoqv haic. Ninh mbuo mv gamh jiex daaih loh. Mv gamh bieqc daaih nzaeng nziemx, bieqc daaih mborqv nor deic-bung naaiv. Mv gamh daaih naaic zouv-cunv zouv-doqc nor deic-bung aqv. Maaih m'dauh baengh ziouv naaic ninh mbuo mborqv duqv zaamc hingh mingh. Ninh dorh jienv ninh nyei baengh maaz faaux taux mv jiex naaiv nor mbaengx-gorn naaic yiem naaic gueic jienv baaix gu'nguaaic wuov guaax douz wuov. Guaax douz naaic se ninh dorn yiem naaic torngv gau mbiungc. Douz cingx daaih mv haih daic. Douz cingx daaih nor deix hiaangx jienv mingh. Mv baac ninh nyei diex mbuo mborqv duqv hingh zaamc mingh, mborqv duqv hingh jaax mingh wuov hitv wuov. Dauh dorn naaic se daaih zuqc douz jaamh ninh ziangh zuqc wuov daic ngaengc aqv. Norm ziangh hoc naaic ninh daic ngaengc mingh aeqv, ninh yaac sin-sei yaac mv haih siec douz nyei. Ninh nyei sin-sei ziangh zuqc wuov benx yietc norm la'bieiv daaih, da'hnangv yietc dauh mienh nor yiem jienv naaic, longx-longx ninh ninh nyei hnangv. Yiem naaic daaih se hungh diex jauv jienv naaic ninh mbuo mienh maanh baeqc fingx mv baac ninh mbuo zoux jienv miuc-biauv, buov hung juangc jienv dauh dorn jauv ninh nyei maa yiem naaic. Hiaangx dong naaic m'daaih maaih mienh bieqc cuotv daaih naaic mangc lo haaix, buov hung juangc jienv lo haaix nyei. Mienh daaih bieqc cuotv jangx la'buo nyei en-zingh. Hoz daaih naaic la'buo cingx daaih zorqv daaih zunh, zoux gouv gorngv bun gu'nguaaz fun muangx. Maaih nor deic-bung naaic yiem la'buo mborqv liuz m'zaamc naaic, nyieqc guoqv nyei baeng suei duqv ba'laqc siang haic. Ninh mbuo mv gamh daaih mborqv, mv gamh daaih zoux doqc zoux cunv mingh se, mv nor deic-bung naaiv yaac duqv baengh dingc ndongc haaix nyei lauh. Mienh maanh baeqc fingx yaac duqv kuh yiem, kuh zoux nyanc zoux hopv. Mv diuh gouv naaiv gorngv nzengc mbuo naaiv oc. Mv diuh naaiv nyanc njuov nqaengx nyei gouv. Loz-hnoi naaic maaih norm deic-bung, maaih i hmuangv mienh, ninh mbuo orn jienv jaa, ninh mbuo yaac ganh cuotv mingh zoux biauv, ninh mbuo ganh yiem, ninh mbuo ganh zoux seix zaangc, ninh mbuo ganh maaih biauv, ganh zoux lingh zoux ndeic, maaih uix ngongh maaz saeng-kuv, ninh mbuo ganh yiem hoc aqv. Mv baac aeqv, dauh mienh jangc dorn naaic, lueic haic nyei, haaix zanc zuqc douh hnamv yiem nziaauc, haaix zanc zuqc hnamv oix bueix njormh, lueic mv mingh zoux gong. Mv baac aeqv, se za'baengx se yaac haaix zanc zuqc oix nyanc jienv yiem hnangv. Daaih mv dingh mv hitv nyei, saauc hnyouv sie hnangv yaac oix mingh mbienv nyanc, mingh lorz nyanc aqv. Maaih hnoi naaic ninh nyei auv heuc ninh nqox ganh mingh laaih lingh aqv. Naaiv se yietc laangz mienh nyei lingh mienh laaih nzengc nyei loh. Ih zanc naaiv zengc njiec mbuo ganh nyei mv gaengh laaih hnangv. Mv mingh laaih nor, njang hnoi mienh ciepv jienv mbiauh maeng aqv, mbuo cingx daaih zingx mingh ciepv naaic jauv jienv mienh nyei. Mv dongh torngx, doix mv njiec mienh a'hitv deix naaiv. Taux ziangh hoc mienh siou mienh nyei mbiauh mingh, mbuo nyei mbiauh yietc zingx maeng nyei hnangv. Siou mv gaengh benx hnangv naaic mienh bungx saeng-kuv wuov ndau wuov, mienh yaac aqc duqv goux haic nyei. Mienh nyei saeng-kuv nyanc mbuo nyei mbiauh la'haaix naaic, mbuo zuqc yaac aqc duqv goux haic nyei, aqc duqv mangc haic nyei nor. Gorngv ninh nqox, ninh nqox daaih gorngv se, ih hnoi naaiv yie haiz m'nqorngv mun haic. Haiz m'nqorngv mun haic nyei, m'nqorngv mun daaih lamh mbaaix aqv, mingh mv duqv loh. Haaix hnoi daaih hnangv nor. Ninh auv se daaih hiuv duqv ninh nqox nyei hnyouv nyei lorqc. Naaic ninh nqox se gorngv nduov hnangv yaac mv zeiz zien nqorngv mun. Mv baac ninh orv gorngv, Aav, meih naaic nyei se gengh zien nqorngv mun fai jaav mun naaic yiem daaih mv hiuv aqv, zoux gau aqv. Haaix zanc mv heuc meih zoux haaix nyungc nor, daaih buatc meih yiem wuov ndau henv nyei, a'kuv jatv, a'kuv nziaauc nyei. Zuov heuc meih mingh zoux haaix nyungc se yaac nqorngv mv mun nor yaac haiz zaux mun, zaux mv mun nor yaac buoz mun aqv. A'hitv dangh buoz mv mun nor yaac jaiv mun. Yiem daaih mv hiuv aqv, meih naaic nyungc aqv nor. Gorngv baac se ninh auv ganh ndaam jienv laaih, ken jienv ngongh mingh wuov ndiev lingh wuov mingh laaih lingh. Ninh auv saaux mingh piatv hnangv, ninh nqox yaac aengx mingh mbienv hnaangx nyanc aqv loh. Mbienv hnaangx caeng laaih caeng, hnaangx namx jauv wuov nyei laaih zengc naaic daaih zorqv daaih wuov ndau nyanc. Jiex jangx nyanc naaiv gorngv se heuc sie haic nyei. Nyanc nyanc dangh daaih yietc binc nyanc yietc binc ceng. Hnaangx namx zuqc yaac kuv haic nyei, laaih namx zuqc yaac kuv haic nyei nor. Zoux gau hnoi hmuangx ninh auv mingh zoux gong nzuonx taux biauv daaih, buatc ninh nqox daaih bueix jienv wuov ndau coux hnangv. O, mv duqv daaih ninh ganh mingh zouv lai hnaangx, mingh uix jai uix dungz, uix ngongh uix maaz la'haaix baac, cingx daaih aengx heuc ninh nyei nqox jiez sin daaih nyanc hnaangx. Ninh nqox daaih jiez sin daaih buatc nyanc hnaangx ndongc haaix nyei henv hnangv, yaac mv haiz gorngv nqorngv mun, yaac mv haiz gorngv haaix ndau mun aqv. Muonz naaic la'buo buoz njormh oc. Nqa'haav hnoi wuov jiez sin daaih se ninh auv yaac aengx zouv zuoqc lungh ndorm, zoux baac lungh ndorm biauv zong nyei gong naaic ninh cingx daaih heuc ninh nyei nqox jiez sin nyanc baac hnaangx aqv. Ninh jaa waac ninh nyei nqox maah. Ninh gorngv heuc ninh nyei nqox naaic yiem biauv se goux longx biauv oc. Yiem biauv se oix zuqc fioux biauv njang nyei, oix zuqc uix jai uix dungz, mv bun ngongh maaz la'haaix ngorc, mv bun ngongh maaz heuc sie oc nor. Ninh se ninh oix zuqc nzuonx nguaaic jaa wuov. I buo hnoi nor ninh cingx daaih nzuonx ndau biauv. Ninh haiz gorngv se wuov haav biauv ninh nyei daa gux, ninh nyei aa maa wuov, gu'nguaaz nyei daa gux hnangv lorqc. Ninh nyei maa wuov mv longx, duqv camv hnoi deix aqv. Ninh oix jiex mingh mangc gaax nor. Ninh nqox gorngv, O, nyungc se mingh gunv mingh maah. Mv nzauh heix ninh yiem biauv ninh daaih goux longx nyei nor. Gorngv baac se ninh auv yaac m'daaih mingh aqv. Ninh nqox ganh yiem biauv. O, ninh daaih zouv lai hnaangx, ndongc haaix nyei kuv daaih nyanc nyanc biouv, ninh cingx daaih mingh uix jai uix dungz. Ngongh maaz naaic ninh daaih mingh wuov ndiev hun naaic mingh gaatv miev camv nyei daaih ndui jienv uix, bun ngongh bun maaz nyanc. Yaac mv zuqc ken ngongh mingh bungx, yaac mv zuqc ken maaz mingh bungx aqv. Ninh uix jienv ngongh maaz, ninh cingx daaih hnamv hnamv ninh gorngv, Aav, naaiv se mv maaih haaix nyungc gong maah. Ngongh maaz naaiv mbuo m'daaih gaatv miev daaih ndui jienv naaiv bun ninh mbuo nyanc daaih duqv nyei aqv. O, gengh se haiz henh nyei hnangv, mv maaih haaix nyungc gong naaiv. Mv zuqc zoux haaix nyungc camv. Hnangv naaic m'daaih sung nyei lorqc. Nyungc se oix zuqc jiex maengx ninh mbuo nguaaic jaa wuov mingh mangc gaax ninh nyei auv mingh gau. Mangc gaax jiex mingh tengx deix ninh nyei auv la'haaix. Zien ninh auv mingh taux nguaaic jaa wuov, la'buo heuc tengx zoux haaix nyungc gong nyungc aqv. Ninh mingh taux ninh tengx daaih baav nor. Ninh cingx daaih ninh nyei auv mingh duqv yietc muonz hnangv, nqa'haav hnoi ninh yaac m'daaih aengx mingh taux nyei aqv. Ninh auv ciepv buatc ninh auv gorngv, Yov wuov, heuc meih yiem biauv goux biauv goux ngongh maaz saeng-kuv ni. Meih aengx gan jienv daaih naaiv nyungc haaix dauh goux biauv nor? Ninh gorngv, Aav, naaic ngongh maaz saeng-kuv naaic yie m'daaih zorqv miev zorqv liuc uix nzoih nzengc nyei lorqc. Mv zuqc nzauh heix, la'buo mv haih ngorc duqv. Yie oix daaih naaiv mangc gaax meih maaih haaix nyungc gong fai se yie tengx deix meih nor. Nor ziangh hoc naaic se ninh auv yiem ndau gaengh ka'lau naaic ginv lai. Ninh auv gorngv nyei se heuc ninh nqox bieqc wuov biauv mingh mangc dangh ninh nyei maa, jauv ninh nyei maa gorngv i joux waac nor, ninh nyei maa daaih butv baengc mv gaengh longx nor. Mv baac aeqv, mangc liuz aa maa meih mangc gaax, m'biauv domh ting naaic yie mbuo an jienv mbiauh mbiutc naaic, yie mbuo jaang zaang hnaangx zaang daaih an jienv naaic. Meih zorqv an jienv ndau naaic dorh komv zong njuov oc. Zong deic njuov nor daaih bun aa maa nyanc naaic, aa maa butv gau baengc lauh haic, nyanc mv kuh haaix nyungc nyei. Zong deic njuov daaih bun aa maa nyanc gauh kuv mv kuh nor, ninh nyei hnyouv hnamv yunv nyutc se aav lamh deix duqv njuov nyanc aqv nor. Ninh bieqc taux ndau domh ting naaic se buatc la'buo an jienv deix mbiauh-mbiutc hueiv naaic, mbiauh-mbiutc zaang daaih an jienv naaic se ninh zorqv daaih an jienv naaic ndau wuov da'komv naaic zong aqv. O, zong zong dangh nor, zong duqv benx njuov mau, yaac haiz ngorc maah, zuov mv duqv. Ninh cingx daaih nanv duqv norm naaic deix njuov daaih, haiz ngorc haic nyei, zorqv daaih saauc nyanc. Buatc ninh nyei maa wuov jiex gu'nyuoz biauv cuotv ndau saah naaic daaih, ciev ndie hopv nor, ninh mbuo zouv ndie-caeng wuov. Aeqv, ninh maa cuotv mbiaangx ndau aeqv, ninh laangh buatc ninh maa, ninh laangh haiz ninh bingx jienv nyanc njuov hnangv, ninh yaac nyaiv haic. Ga'nziex ninh maa buatc mv duqv, ninh liemh ziangh nor njuov zotv bieqc ninh nyei nza'baengx mingh. Ninh maa cingx daaih cuotv mbiaangx naaic, ninh maa gorngv, Wuov naaic weih ziangh haaix taux? Naaic maaih ganh zong njuov hnangv nor. Ninh weih daaih ngaamv ngutv nyei dau mv duqv, gorngv mv cuotv waac, gorngv mv mbui waac. Ninh ga'nziex mv morngx ninh nyei nza'baengx, morngx ninh nyei nza'baengx a'hitv dangh ninh maa mbuo buatc ninh njorm jienv njuov nor se gengh nyaiv haic nyei ni. Mv duqv, ninh maa cingx daaih heuc ninh nyei sieqv, Sieqv aac, meih njongc daaih mangc gaax weih. Wuov naaic weih daaih taux naaiv caux naaiv yietc dangh hnangv nor deix buatc hien gengh se omx daaih ndongc haaix nyei hlo wuov naaic, yaac gorngv waac gorngv mv mbui nyei, gamh nziex haic nyei. Njongc daaih mangc aqv gox oc nor. Ninh sieqv cingx daaih tiux bieqc daaih mangc. Ninh sieqv gorngv, Wuov naaic a'jang taux ndau buatc longx nyei hnangv maah, mv benx haaix nyungc. Zoux haaix nyungc ninh naaic nza'baengx omx daaih ndongc naaic nyei hlo. Aav, naaic gengh mv haih fungc zoux aqv, nyei se heuc aa gorx daaih mangc gaax nor. Ninh gorx cingx daaih aengx tiux bieqc daaih mangc mangc. Ninh gorx gorngv, Viv, wuov naaic weih caux naaiv nza'baengx omx daaih ndongc naaic nyei hlo. Ninh weih daaih ngorm ngorm nyei, ngutv ngutv nyei gorngv duqv waac, yaac ga'nziex mv morngx nza'baengx. O, ninh die cingx daaih gorngv, Nyei se mv duqv. Nyei oix zuqc gaanv mingh heuc lorz ndie-sai daaih zorc hnangv. Mv baac aengx ndau biauv-hlen naaic yaac maaih dauh ndie-sai ong nor. Ninh mbuo cingx daaih mingh heuc dauh ndie-sai ong naaic daaih siepv nyei hnangv, daaih taux daaih mangc. Dauh ndie-sai ong naaic huo huo dauh ninh mbuo nyei dorn-laangh nyei nza'baengx kamx-bui naaic, ninh gorngv, Uv, naaiv se jienh nyei. Daaih bangc mbuo heuc yie taux siepv maiv? Mbuo mv heuc yie taux siepv nor, nyei njoux mv hingh ov naaic. Mbuo heuc yie taux siepv naaiv nyungc se yie zuov njoux duqv hingh nyei. Naaiv mv benx haaix nyungc lorqc. Ih zanc naaiv mbuo gunv ziex dauh nanv jienv ninh buoz-zaux mv dungx bun ninh dongz. Yie zorqv nzuqc dorn daaih gaatv ninh nyei nza'baengx, paaix ninh nyei nza'baengx daaih cingx daaih zorqv mv deix ga'naaiv cuotv mingh daaih duqv nyei aqv. Ninh nyei nza'baengx naaiv maaih deix ga'naaiv yiem jienv naaiv hnangv nor. O, dauh ndie-sai ong se daaih hiuv nyei lorqc, mv baac ninh baac ih gorngv haeqv. M'dauh ninh mbuo nyei weih naaic, dauh mienh jangc dorn naaic ninh daaih baac ih yapv buoz yapv naaiv yapv wuov nyei, kengx naaiv kengx wuov, huangx naaiv huangx dauh huangx nor nyei, zoux eix leiz se gorngv mv zuqc paaix. O, gorngv se mv zuqc paaix eix leiz ninh daaih hnangv nor deix zoux aqv. Mv baac dauh ndie-sai ong naaic ninh gorngv mv paaix mv duqv. Mv paaix hitv dangh meih daaih zuqc daic maengc hnangv naaiv. Oix njoux meih nyei maengc nor daaih zuqc ganh paaix hnangv nor daaih gorngv haeqv aqv. Norm ziangh hoc se ninh daaih ga'nziex mv morngx nza'baengx, ga'nziex mv liemh deix njuov cuotv ni. Liemh deix njuov cuotv nor se ninh yaac zuqc ngaih nyaiv aqv. Mv liemh deix njuov cuotv nor se daaih zuqc la'buo paaix ninh nyei nza'baengx aqv. Wuov dauh ong se heuc mienh daaih naaic camv nyei, maaih deix nanv buoz, maaih deix nanv zaux, maaih deix zaangv nqorngv. Dauh ong naaic gorngv, Mbuo njongc zaangv longx nyei mbuo mv dungx bun ninh dongz mbuo. Nor ninh zorqv nanv jienv nzuqc dorn naaic se zoux nziaamv nziaamv nyei oix paaix oix paaix aqv. Mv duqv haeqv zuqc dauh mienh jangc dorn naaic cingx daaih morngx nza'baengx nqoi liemh deix njuov cuotv daaih. Ninh mbuo gorngv, Wuov naaic se dauh dorn naaic nza'baengx ziangh zueih, Hitv naaic se nongc cuotv ndau gengh guoqv zuqc la'buo lai hopv jiex nyei aqv nor. Maaih deix gorngv, Aav, haaix naaiv zueih laeh, haaix naaiv nongc laeh naaic. Naaic ninh nyanc njuov hnangv naaic, maaih haaix naaiv ninh nyanc njuov ninh liev cuotv daaih hnangv naaic nor. Ninh auv cingx daaih nyau jienv ninh nqox hiemx, Aav, meih oix nyanc se zingx dorng zingx horngh nyei nyanc maah, m'bingx jienv nyanc. Hnangv nor deix gauh nduov haeqv daic mienh hnangv. Gengh nyaiv haic meih naaic nyungc aac, bingx jienv nyanc ga'naaiv gengh nyaiv haic nyei nor. O, ninh nqox daaih hiuon paengv siqv nyei waac zungv nyaiv mv gorngv aqv. Yiem naaic daaih se ninh daaih nyaiv ziangh nyei, daaih mv gamh gorngv se bingx jienv nyanc haaix nyungc aqv. Hnangv hieh sic wuov se mingh taux ndau mienh nyei biauv naaic, maaih norm njuov fai se maaih deix hnaangx namx naaic, mienh mv yiem wuov ndau nyungc nor ninh daaih bingx jienv ninh ganh mingh zorqv nyanc hnangv. Da'faanh benx nyanc nyei ga'naaiv, haaix nyungc biouv zuqc longx, ninh buatc ndau ninh daaih zuov mienh mv yiem ndau hitv ninh bingx jienv zorqv nyanc aqv. Yiem mv nzutc jiex liuz se ninh daaih mv gamh loh. Haaix zanc ngorc mv baac se zuov jienv taux ziangh hoc, taux lungh donx jauv jienv yietc jauv nyanc hnangv. Fai se taux ndau mienh wuov oix nyanc nor, ganh mienh tov nyanc hnangv, ninh daaih mv gamh mingh bingx jienv zorqv haaix naaiv nyanc aqv, dauh mienh aqv. Ziouc gouv naaiv gorngv nzengc mbuo naaiv oc. Mv diuh naaiv nda'maauh jaux benx hieh zing nyei gouv. Loz-hnoi naaic maaih i hmuangv mienh. Lungh hnoi ninh nyei auv yiem biauv, goux biauv zuangx lai, zoux ndeic la'haaix. Ninh nyei nqox se yaac hnoi-hnoi mingh wuov jiex lomc naaic mingh gaeqv zaangh maaic. Maaih hnoi ninh nyei auv yiem biauv, ninh nyei nqox ganh mingh gaeqv zaangh. Ninh mingh gaeqv duqv zaangh camv nyei nyiex jienv nzuonx. Nzuonx taux ndaamv-jauv buatc dauh nda'maauh jaux. O, zuqc mienh buonv forng cunx zuqc ninh nyei zaux mun mingh. Bueix jienv nda'jauv-hlen naaic yaac mingh mv duqv, buov buoqc nyei yiem naaic hnangv. Dauh mienh jangc dorn naaic ninh korv-lienh nyei, ninh cingx daaih mingh taux, mingh hopv jienv dauh nda'maauh jaux dorh jienv nzuonx daaih. Yiem biauv lorz ndie dorh daaih gan dauh nda'maauh jaux biou ninh nyei zaux. Lungh donx naaic la'buo daaih bun hnaangx dauh nda'maauh jaux nyanc nyei. Gunv zoux se dauh nda'maauh jaux nyei zaux yaac gunv longx jienv daaih. Zoux gau yaac mv lauh camv dauh nda'maauh jaux nyei zaux se longx nzengc aqv. Norm ziangh hoc naaic mv dauh nda'maauh jaux naaiv ninh yaac zuoqc aqv. Ninh yaac oix mv dauh mienh jangc mienh. Mienh sieqv mienh ninh zungv yaac guenx mi'aqv. Lungh hnoi naaiv mv dauh mienh jangc mienh ninh mingh gaeqv zaangh nzuonx taux biauv nor, dauh nda'maauh jaux naaic ninh ka'loqv tiux cuotv ndau gaengh ka'lau naaic mingh zipv aqv. Maaih hnoi mv dauh mienh jangc mienh naaiv ninh mingh gaeqv zaangh nzuonx taux biauv, mangc haaix ndau zungv mv buatc ninh nyei auv, mangc haaix ndau zungv yaac mv buatc naaiv dauh nda'maauh jaux mi'aqv. Ninh cingx daaih zuov dangh nor buatc ninh nyei auv nzuonx mbiaangx biauv daaih. Ninh gorngv wuov naaic gaax ninh nyei auv, zoux gau naaic mv buatc dauh nda'maauh jaux. Ninh laaic se dauh nda'maauh jaux gan ninh nyei auv mingh wuov haav ndeic fai se nor. Naaiv auv gorngv mv zeiz lorqc. Wuov ninh zungv laaic se nda'maauh jaux gan ninh nqox mingh wuov jiex gemh fai se nor. Ninh nqox gorngv se mv zeiz nyei, nyungc ninh daaih mv buatc haaix ndau. Naaiv auv gorngv aav, nyungc guv liangc se ninh nyei zaux longx nzengc mingh. Ninh jangx zuqc wuov jiex gemh, ninh oix nzuonx wuov jiex gemh hnangv nor. Yiem naaic daaih se muonz naaic bueix jienv, ninh nyei nqox mbeix buatc, o, ngaamv ngutv nyei mbeix buatc. Mbeix buatc mienh zorqv ninh nyei auv mingh wuonx jienv huaav hieqc longh. Naaiv auv daaih ngauv ngauv nyei heuc ninh nqox, heuc ninh nqox gaanv mingh njoux ninh oc, gaanv mingh njoux nor. Ninh nqox daaih sung buoz mingh njoux yaac njoux mv taux. Zoux gau daaih ngaamv ngaamv ngutv ngutv nyei nyie daaih, fingx daaih ninh cingx daaih jangx zuqc ninh mbeix buatc hnangv. Ninh auv naaic gaax ninh mbeix buatc taux naaiv fai nor, ninh gorngv, Viv, ninh mbeix buatc mienh zorqv ninh auv mingh wuonx jienv, doh naanc haic nyei, noic mv duqv cuotv. Naaic se mbeix buatc hnangv. Hnangv gorngv taux gengh zien hnangv naaic nor, nyei se ninh gengh Korv-lienh ninh nyei auv daaih gengh se ninh zungv ziangh mv jiex aqv nor. Naaic auv gorngv, Aav, naaic mbeix buatc hnangv mv maaih haaix nyungc lorqc, mv benx haaix nyungc lorqc nor. O, yiem naaic daaih se m'dauh mienh jangc mienh naaic ninh daaih muonz-muonz hnangv muonz-muonz nor. M'daaih mbeix nor mbeix hnangv. Ninh hnamv gau ninh haiz nzauh nyei, mv baac duqv oix maaih haaix nyungc sic mv longx fai se oix maaih ciouv nyei sic daaih bun ninh mbuo mv bei nor. Maaih hnoi naaic ninh cingx daaih zorqv diuh baeng mingh, zueiz jienv ndiev maengx gaengh ka'lau naaic ciev diuv daaih yiem naaic ninh ganh nyei naaic hopv. O, hopv hopv dangh diuv nor, haiz ninh nyei auv daaih taux naaic daaih. Ninh auv gorngv wuov naaic ganh ninh nqox zoux haaix nyungc ganh zueiz jienv naaic hopv diuv, zoux haaix nyungc mv heuc ninh jauv jienv hopv nor. Ninh auv cingx daaih zorqv deix diuv naaic daaih ciev daaih ninh hopv. Ninh hopv ninh gorngv se wuov deix diuv haiz gaam haiz kuv haic nyei. Nqemh ninh nqox hopv maiv nyuoqc bingx jienv hopv hnangv, mv heuc ninh jauv jienv hopv. Ninh nqox gorngv wuov naaic, Meih yietc liuz zungv mv hopv jiex diuv. Meih zungv oix bun yie hopv diuv wuov, zoux naaiv ih hnoi meih yaac maaih ganh ciev diuv hopv, meih yaac aengx gorngv heuc yie nqemh yie mv heuc meih jauv jienv hopv mv nor. Ninh auv cingx daaih gorngv wuov, O, ninh jangx zuqc ninh baac ih zoux hnangv naaic, ninh nqox cingx daaih guangc diuv, ninh nqox cingx daaih mv hopv nor. Liuz se aengx jiex i buo hnoi nor, ninh nqox cingx daaih bieqc wuov jiex lomc wuov mingh corng lomc, mingh buonv duqv dauh jung dorh nzuonx daaih. Ninh hiaangv daaih zouv jung orv daaih yiem naaic, baaih jienv dieh yiem naaic nyanc hnaangx. Ninh auv se ceng maah, ninh nqox buonv duqv jung orv daaih kuv haic nyei. Jung nyei orv naaic se ninh oix nyanc haic ov nor. Lauh mv lauh oix zuqc heuc ninh nyei nqox mingh corng lomc mingh buonv jung nyei orv daaih bun ninh nyanc nor. Ninh nqox se daaih uv jangx jangx zuqc hnamv daaih se naaic mv nyungc mv zeiz ninh nyei auv mbaac, naaic hieh zing mv bei hnangv. Mv baac ninh yaac mv gorngv nyei, weic ninh nyei auv naaic yaac yietc liuz mv hopv jiex diuv. Hnoi naaic se ninh ganh mingh ciev diuv hopv. Jauv jienv naaic ninh auv yaac mv nyanc jiex jung nyei orv naaic. Hnoi naaic ninh zouv jung nyei orv daaih se dauh auv naaic yaac ceng jung nyei orv kuv haic nor. Ninh hnamv daaih se naaic mv zeiz zien ninh nyei auv aqv, naaic ndongc haaix mv baac hieh zing benx daaih hnangv. Hnoi naaic ninh gorngv nduov ninh nyei auv, ninh gorngv, Ov, maengx laangz mienh, maaih deix gu'nguaaz mv longx, la'buo mbuo heuc ninh mingh gan mangc baengc, mingh gan ei ndie. Heuc ninh nyei auv se yiem biauv nyungc se goux longx biauv oc, ninh mingh mv lauh camv ninh nzuonx aqv nor. Gorngv mbuox ninh auv liuz ninh cingx daaih mingh. O, cuotv duqv i mbieqc maengx bung, ninh bieqc maengx lomh hlen naaic bingx jienv mangc, cienh jienv mangc ninh nyei dauh auv naaic. Buatc ninh nyei auv gan jienv naaic lomc, gan jienv jauv mingh, mingh bieqc huaav lomc mingh, mingh taux huaav naaic maaih norm mbaengx-kuotv. Wuov naaic norm mbaengx-kuotv naaic se ih zanc ninh dauh auv naaic se hieh zing benx daaih hnangv. Ninh buatc ninh nyei zien auv se zuqc m'dauh hieh zing zorqv mingh wuonx jienv huaav gu'nyuoz mbaengx-kuotv. Ninh cingx daaih tiux cuotv daaih zorqv m'dauh hieh zing auv naaic mborqv njangx wuov ndau mingh. Ninh naaic gaax m'dauh hieh zing auv, Corc naaiv zorqv ninh nyei auv wuonx jienv huaav. Naaic gaax ninh nyei auv daic nyei fai? Ninh nyei auv daic nor se ninh zungv mv oix ziangh aqv nor. M'dauh hieh zing auv gorngv se naaic nyungc, ninh zungv daaih aav lamh daic lorqc, ninh nyei zien auv naaic. M'dauh hieh zing auv naaic se ninh gorngv ninh daaih dongh wuov dauh nda'maauh jaux wuov benx daaih hnangv. Ninh nor ninh daaih oix longc wuov dauh m'jangc mienh zoux nqox. Ninh gengh se hnamv wuov dauh m'jangc mienh dingc nyei aqv. Mv baac ninh oix ziangh duqv ndaauv nor ninh daaih zorqv wuov dauh m'jangc mienh nyei zien auv wuov. Yietc hnoi ninh oix zuqc zorqv wuov dauh nyei nziaamv hopv deix, yietc hnoi hopv deix nor. Ninh hopv gau wuov dauh nyei nziaamv aav lamh nqaai aqv. Naaiv hitv naaic se ziangh mv baac maaih gouv qiex wuov hnangv nor. M'dauh m'jangc mienh naaic ninh gorngv, Uv, wuov meih dongh wuov dauh nda'maauh jaux wuov. Hnangv naaic yie njoux duqv meih cuotv daaih yie, ih zanc naaiv zoux haaix nyungc meih aengx hoic yie? Yie hiuv duqv hnangv naaic nor yie mv njoux meih aqv nor. dauh nda'maauh jaux naaic ninh cingx daaih gorngv, naaic gaax m'dauh mienh ga'sie se hnamv ninh nyei auv haic fai se nor. M'dauh mienh gorngv, Ov, ninh gengh hnamv ninh nyei auv haic nyei. Ninh nyei auv daic nor ninh zungv mv oix ziangh aqv nor. M'dauh nda'maauh jaux mv duqv, ninh cingx daaih liev duqv nor yietc norm buv cuotv daaih. Ninh gorngv se heuc m'dauh mienh jangc mienh dorh norm buv naaiv dapv bieqc ninh nyei auv nyei nza'baengx mingh nor se ninh nyei auv cingx daaih haih ziangh duqv jiex hnangv nor. Norm ziangh hoc se ninh nyei maengc naaic m'daaih dongh norm buv hnangv, m'dauh nda'maauh jaux naaic. Ninh liev liuz norm buv nor ninh zungv daaih mv haih ziangh mv duqv aqv. Ninh liev norm buv daaih m'dauh mienh jangc mienh cingx daaih zorqv norm buv dapv bieqc ninh nyei auv nyei nza'baengx mingh, koi ninh nyei auv cuotv ndau ga'nyiec daaih. Ninh nyei auv yaac m'daaih gunv nangh gunv henv jienv daaih. Maaih wuov dauh nda'maauh jaux nor yaac m'daaih gunv mau gunv mau jienv mingh ziangh zuqc daic ziangh mi'aqv. Ninh yaac njoux duqv ninh nyei auv dorh jienv nzuonx daaih. I hmuangv yaac m'daaih yiem longx baengh orn nyei. Mv diuh gouv naaiv gorngv nzengc mbuo naaiv oc. Mv diuh gouv naaiv gorngv taux dorh orv mingh bun lui nyanc. Loz-hnoi naaic maaih dauh doh naatc dorn, jomc kouv ga'naanh haic nyei. Ninh nyei seix zaangc naaic daaih maaih yiemc lui-houx gan zuqv hnangv, zungv mv maaih gorngv camv deix aqv. Zungv mv maaih lui-houx yienc aqv. Zanc mv baac daaih zuqv wuov deix lui-houx, huv lui-houx, loz lui-houx naaic hnangv. Doh naatc nyei mv baac ninh zungv maaih ziangh hoc henh nor ninh mingh muangx wuov ndau mienh njaaux sou wuov, ninh zungv hoqc duqv sou nzaangc hlang nyei, hoqc duqv sou leiz camv nyei. Maaih hnoi ninh mingh gaeqv zaangh maaic, nzuonx mbiaangx ndaamv-jauv naaic buangh zuqc maaih i dauh mienh la'benv ong ninh mbuo mingh ken jienv maaz tor jienv ndie, tor jienv naaic ndie-ndongh dorh mingh maaic. Ov, m'dauh dorn taux naaic se buangh zuqc ninh nyei zaangh naaic nziangc zuqc m'deix i dauh maaz, gauh zuqc maaih dorh mbienv wuov ndau mingh. M'deix ndie naaic se dong deix fai deix nyei, ndortv ndau ga'hlen jauv-hlen mingh. M'deix i dauh la'benv ong naaic yaac njangx huaav mingh, ninh mbuo cingx daaih nquaqv jiez sin daaih, ninh mbuo gorngv, Nqemh m'dauh dorn jiex jauv se yaac mv mangc dauh mv mangc mbiuic nyei, haeqv zoux la'mbuo nyei maaz, ndorpc gauh la'mbuo nyei maaz dorh mbienv, la'mbuo nyei deix ga'naaiv ndie naaic yaac ndortv njiec wuov ndau laih hopv nzengc aqv. Hnangv naaic se oix zuqc baatc deix zinh m'dauh dorn, baatc deix nyaanh m'dauh dorn nor. Dauh dorn naaic gorngv wuov ninh se jomc kouv ga'naanh nyei mienh hnangv, yaac mv maaih haaix nyungc nyaanh bun ninh mbuo nyei, nyungc se tov aqv nor. M'deix i dauh la'benv ong gorngv nyungc se m'dauh dorn mv maaih zinh nyaanh bun nor, la'mbuo mborqv nor. Ov, la'mbuo nyuotv jienv mbu'juonh daaih mborqv mbu'juonh m'dauh dorn nyei hmien, ndongc haaix nyei mun haeqv m'dauh dorn aqv. Dauh dorn cingx daaih mv duqv ninh nyei sin naaic maaih deix nyaanh nor, ninh daaih yietc siangx zorqv lom nzengc daaih bun deix i dauh la'benv aqv. Deix i dauh la'benv naaic la'mbuo zipv jienv nyaanh, la'mbuo jatv jienv gan jauv mingh. Ndau laangz mienh gorngv se la'mbuo yaac buatc, la'mbuo cingx daaih gorngv naaic gaax m'dauh dorn, Dorn aac, zoux haaix nyungc naaic meih zungv yaac mv dorngc. Meih fuqv bun mienh mborqv meih mv baac aeqv, meih yaac mv mborqv jauv mienh. Mienh yaac meih bun nyaanh, meih zungv yaac bun jienv mienh nyei nor. Dauh dorn naaic gorngv, Aav, mienh naaiv se haaix dauh zungv orv hnangv, mv baac aeqv, mienh mborqv mbuo nor, mbuo ngaih duqv. Mbuo mv mborqv mienh naaic se mbuo ganh maaih yiemh gong longx hnangv lorqc. Mienh mborqv mbuo naaic, mienh duqv mborqv, mienh duqv haiz kuh yiem. Mv baac aeqv, naaic la'mbuo ganh waaic yiemh gong hnangv nor. Maaih gorngv taux heuc bun nyaanh ninh mbuo naaic. Nyaanh naaic se mbuo yietc seix mienh mv haih zoux mv gaux longc. Bun deix baav la'mbuo yaac m'daaih bun duqv nyei hnangv. Mv benx haaix nyungc lorqc nor. Gorngv baac se ninh yaac m'daaih gan jienv jauv mingh aqv. Norm ziangh hoc naaic, ninh nziangc zuqc m'deix nyei maaz, deix nyei maaz ndorpc liemh ninh zuqc ndorpc ni, mborqv zuqc ninh nyei zaux zuqc corc mingh yangh jauv mbaih mbaih nyei hnangv. O, ninh hitv naaiv ninh nyei sin zaangc se mv maaih yietc kuaaiv nyaanh aqv. Ninh zungv daaih mv lamh lorz nyanc, ninh cingx daaih youh jienv gan deic-bung mingh, bye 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 nyei mingh. Hnamv jienv mingh taux haaix ndau naaiv mienh nyei biauv naaic se gan mienh tov nyanc deix baav nor. Hnoi naaic ninh gan jienv jauv mingh gau, taux ndiev naaic maaih norm laangz, buatc maaih dauh gux yiem biauv, zuov biauv naaic mingh taux naaic mingh tengx dauh gux tov hnaangx naamx nyanc. Dauh gux naaic se nqongh nqongh nyei hiemx. Yie mbuo naaiv mv maaih hnaangx naamx bun meih nyanc oc. Meih naaic ziangh daaih se yaac maaih qaqv henv nyei. Houh saeng dorn hnangv gong yaac lueic mv zoux. Hnamv nor deix mingh tov nyanc hnangv, yie mbuo mv maaih kungx hnaangx, mv maaih baeqc hnaangx bun meih nyanc lorqc nor. Zuqc mv dauh dorn mingh. Dauh dorn naaic ninh aengx gan jienv jauv mingh oc. Mingh gau se taux mv maengx bung naaiv buatc maaih norm biauv hlo nyei, hlang nyei. Mangc daaih norm biauv naaic se biauv-ziouv butv zoih haic cingx daaih zoux duqv biauv hnangv naaic nor longx. Ninh cingx daaih mingh taux naaic mingh tov hnaangx nyanc nor. Taux naaic buangh zuqc dauh biauv-ziouv nyei mienh sieqv mienh. Ninh gorngv aav, ninh jiex jauv taux ndaamv-jauv naaic buangh zuqc mienh mv longx nyei mienh, mienh zorqv nzengc ninh nyei zinh nyaanh mi'aqv. Ninh nyei zaux yaac mun, ninh mingh mv zoux mv duqv gong. Mangc gaax ninh gan biauv-ziouv tov deix hnaangx naamx fai se nyanc. Njang hnoi ninh nyei zaux longx daaih ninh maanc lorz zinh lorz nyaanh daaih jauv nqa'haav nor. Dauh mienh sieqv mienh naaic se nqong nqong nyei hiemx. Ov, naaic se tov nyanc nyei mienh. Yie mbuo mv maaih hnaangx naamx bun meih nyanc oc. Yie mbuo ganh zungv ngorc yietc hnoi zungv yaac mv maaih gaux yietc hnoi nyanc nyei nor. Ninh cingx daaih mbuox ninh nyei nqox cuotv daaih. Ninh nyei nqox zungv daaih jauv jienv ninh i gox daaih nor deix nqong nqong nyei hiemx mv dauh dorn. Zuqc mv dauh dorn mingh siepv deix nor. Mv dauh dorn daaih cuotv gaengh ka'lau naaic mingh, gueic jienv naaic gaengh ka'lau tov hnangv yaac mv sieqv duqv mingh haaix ndau nyei. Mv duqv daaih biauv-ziouv naaic ninh cingx daaih bungx ninh nyei juv cuotv daaih zunc ni. Dauh juv daaih nqong nqong nyei zunc mv dauh dorn. Dauh dorn daaih mv maaih doic daaih ndoqv jienv nqorngv biaux. Mv dauh juv daaih nor deix zutc, zutc gau mv duqv aqv, gengh se mingh go haic aqv. Dauh dorn mv lamh biaux haaix ndau, ninh ziouc daaih biu bieqc wuov ndiev, maaih norm wuom njang, ninh biu bieqc ndiev njang mbu'ndongx mingh. Mv dauh juv yaac mingh mv duqv, ziouc daaih ngormv jienv jiex njang hei naaiv njungx. Norm ziangh hoc naaic se buangh zuqc maaih dauh mienh jangc mienh jiex jauv. Dauh mienh jangc mienh naaic gih dauh maaz hlo hlang nzueic nyei. Dauh mienh naaiv ninh buatc dauh dorn, ninh gorngv, naaic gaax dauh dorn naaic zoux haaix nyungc yiem ndiev nor, yiem naaic njang mbu'ndongx mv cuotv nor. Dauh dorn ninh gorngv, o, ninh daaih gorngv nzengc mbuox dauh mienh hiuv duqv. Ninh mingh gau se zuqc hnangv naaiv hnangv wuov, ninh daaih gorngv nzengc aqv. Dauh mienh gorngv, nyei se korv-lienh nyei lorqc. Cuotv naaiv daaih yie naaiv maaih yiemc lui-houx nor, yie bun meih zuqv oc. Yie yaac biou jienv hnaangx maaih njuov la'haic cuotv jauv nyanc nyei, daaih naaiv yie bun meih nyanc nor. Ninh mbuo cingx daaih i dauh cuotv ndau zueiz ndau ndiangx-gorn naaic, buov douz yiem naaic nzaaux, zorqv njuov daaih i dauh yiem naaic nyanc. Jiex jauv wuov dauh wuov ninh cingx daaih zorqv duqv yiemc lui-houx siang nyei daaih bun wuov dauh dorn zuqv jienv. Wuov yiemc lui-houx naaic se zuqv jienv daaih mangc buatc benx buatc zoih mienh aqv, benx yietc dauh la'benv ong, maaih zinh maaih nyaanh camv haic, cingx daaih maaiz duqv jiex hoc lui-houx zuqv hnangv. Ndau jiex jauv dauh mienh naaic ninh gorngv nyei se naaic gaax wuov dauh dorn mv maaih dorngx yiem nor naaic, haaix zanc oix mingh haaix ndau nor jauv ninh cuotv jauv youh jienv deic-bung mingh, maanc mingh maanc lorz nyanc yietc duqv nyei nor. Dauh dorn ninh gorngv, mv zuqc lorqc, mv feix lic nyei. Njang hnoi naaiv meih bun yie gaav meih mv yiemc lui-houx, yie gaav meih nyei maaz yietc hnoi oc nor. Ndau jiex jauv dauh mienh ninh yaac daaih tongx ix nyei, bun dauh dorn ninh gih jienv dauh maaz zuqv jienv yiemc lui-houx ndongc haaix nyei siang. O, hnoi naaic ninh hungx jienv, a'hnoi ninh mingh tov hnaangx nyanc wuov huov mienh wuov ndongc haaix nyei butv zoih wuov. Mingh taux ndau gaengh kouv lauh naaic se biauv-ziouv ciepv buatc naaiv, Buatc dauh maaz naaic se yaac dauh butv-zoih ziouv nyei maaz. Buatc dauh mienh naaic zuqv lui-houx daaih se yaac dauh butv-zoih nyei mienh se daaih maaih yiemc lui-houx zuqv hnangv. La'buo hnamv daaih, uv, naaic la'benv ong mingh zoux seix ei jiex jauv aqv naaic. Duqv ninh bieqc mbuo nyei biauv nor, a'deix mbuo maaih haaix nyungc nor maaic bun ninh yaac maaic duqv jaaix. Oix naaic haaix nyungc nor ninh yaac mbuox mbuo. O, longx haic aqv, njongc heuc ninh bieqc biauv daaih, mbenc lai-hnaangx bun ninh nyanc kuv nyei zoux longx, nyiepc cien nor. La'buo ziouc daaih heuc m'dauh dorn naaic bieqc biauv mingh aqv. La'buo mbenc orv mbenc diuv ndongc haaix nyei nzaaih daaih, ndongc haaix nyei camv daaih an jienv ndau dieh naaic nzaangh nzaangh nyei bun dauh dorn nyanc. Yietc bieqc nyanc naaiv la'buo yietc bieqc gorngv waac. Naaic gaax m'dauh dorn naaiv zoux la'benv mingh haaix ndau zoux seix ei fai se nor. Ninh mbuo zorqv la'buo nyei m'buoqv ongx camv nyei daaih cuotv daaih heuc m'dauh dorn tengx mangc. Mangc gaax m'buoqv ongx naaic se ziqc duqv maaic duqv zinh nyaanh buoz-ziex. Njang hnoi la'buo cingx daaih hiuv duqv dorh cuotv wuov maengx hei mingh maaic, cingx daaih mv kuei la'buo nor. Dauh dorn daaih mv ko lo lorqc, ninh daaih ndoqv jienv naaic zinh liangc naaiv deix nyanc hnaangx nyanc orv, hopv diuv hnangv nyanc gau se diuv nquin hnaangx biouv loh, hnaangx zungx loh. Ninh cingx daaih njaapv orv daaih ndui jienv ninh nyei leiz-siaam. Yietc bieqc njaapv daaih ndui jienv naaic yietc bieqc heuc, Longc qaqv nyanc aqv, longc qaqv nyanc aqv nor, heuc m'deix lui nyanc deix orv. Naaic biauv-ziouv cingx daaih gorngv, Wuov naaic meih zoux haaix naaiv hnangv nor? Naaic lui naaic hnangv nor deix haih nyanc orv, meih zinh heuc ninh nyanc orv aqv nor. Dauh dorn gorngv, O, laengz zingh mv deix lui aqv. Lui naaiv ninh haih nyanc orv nyei lorqc. Bangc laaix mv deix lui naaiv yie cingx daaih duqv mbuo mbenc orv mbenc diuv daaih bun yie nyanc ndongc naaiv nyei longx. Mv maaih mv deix lui nor se yie mv haih duqv nyanc oc. Mbuo mv jangx nyei aqv. A'hnoi yie daaih taux naaiv daaih tov hnaangx nyanc, mbuo mv bun hnaangx yie nyanc. Mbuo siangx kuaai juv daaih zunc yie biaux nyei ni nor. Ih hnoi naaiv yie maaih mv deix lui zuqv jienv taux naaiv, mbuo yaac mbenc yie ndongc haaix nyei longx. Weic hnangv naaic yie laengz zingh mv deix lui camv haic nyei, yie cingx daaih zorqv orv daaih bun mv deix lui nyanc nor. Mv deix biauv-ziouv naaic la'buo cingx daaih hiuv duqv, O, naaic se dongh a'hnoi m'dauh dorn. Mv baac la'buo daaih mv haih fungc hnangv nor deix zoux aqv. Nyanc baac hnaangx ninh cingx daaih gih jienv maaz, dorh maaz nzuonx mingh jauv jienv wuov dauh jiex jauv nyei mienh wuov. Wuov dauh mienh yaac mingh wuov dauh mienh nyei, wuov dauh dorn yaac mingh wuov dauh dorn nyei. Mv diuh gouv naaiv gorngv nzengc mbuoqc naaiv oc.